45 лагьай тарс. Сувабдин сивер кьун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабда агакьнава чун باب صوم التطوع وما نهي عن صومه. Сувабдин сивер ва вуч къадагъа авунватӀа, яни гьи йикъара сив кьаз къадагъа авунватӀа. Сивер кьуниз еке сувабар, чӀехи сувабар авайди я. Фикир це и чӀехи гьадисдиз, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вуч лугьузва тамаш: كل عمل ابن آدم يضاعف. Адаман рухвайрин гьар са амал артух жезва, къат-къат артух жезва. الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. Са хъсан кӀвалах авурла, 10-далай, яни виридалай тӀимил 10 я гьа, 10-далай 700-елди Аллагь Таалади артухар ийизва. Ахпа гьадисда лугьузва, قال الله, Аллагь Таалади лагьанва: إلا الصوم, са сив кьунлай гъейри. Яни сив кьун и амалдилай гъейри вири хъсан амалар виридалайни тӀимил 10 къат артухарзава 700-елди. 700-елди. Тек са сив кьунлай гъейри. Ам зун патал кьазвайди я ва адан хийир жаза адаз за гуда лугьузва. يدع شهوته وطعامه من أجلي. Вичин шагьват, яни нефс туна, нефс хвена, тӀуьн-хъун туна зун патал. Ахпа лугьузва: للصائم فرحتان. Сив кьунвай инсандиз кьве шад хабар ава, кьве шад жезвай вахт ава. Сад сив атӀудайла я, садни Аллагь Тааладихъ галаз гуьруьшмиш хьайила. Яни са Аллагьдиз чизва сив кьурла гьикьван сувабар ава кхьизватӀа. Къенин чаз сад лагьай гьадис я, 680 лагьай гьадисдик агакьнава, Абу Къатада аль-Ансаридин сагьабиди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай. Чи Пайгъамбардивай صلى الله عليه وسلم Арафадин йикъан сив кьуникай хабар кьурла лагьана: алатай йисан ва къвезвай йисан гунагьар михьзава. Яни гъвечӀи гунагьар лагьай чӀал я, алимри лугьузвайвал. Арафадин югъ лагьайла, пака Къурбан сувар жезва лагьай къе. Пака Къурбан сувар, къе Арафа я. Сив кьазвайди вири дуьньяда авай мусурманри, тек са гьажирилай гъейри. Яни гьаждал фенвай, Меккада авай ва гьа юкъуз Арафадин дагъда жезвайди я, гьабурулай гъейри. Вирида сив кьазвайди я. Гьа сив, гьадан сувабдикай хабар кьурла лагьана хьи, кьве йисан гунагьар гъил къачузва Аллагьди سبحانه وتعالى. Алатай ва къвезвай. Ахпа Ашурадин сивикай хабар кьурла, яни Ашурадин йикъан сив кьун, гьадан сувабдикай хабар кьурла лагьана хьи, алатай йисан гунагьар михьзава. يكفر السنة الماضية. Ашура лагьайла, мусурман варцарал сад лагьай Мугьаррам вацран 10 лагьай югъ я. 10 лагьай Мугьаррамдин югъ я. Гьафтедин сад лагьай йикъан сив кьурла суваб, яни гьа сив кьуникай хабар кьурла лагьана: ذاك يوم ولدت فيه وبعثت فيه أو أنزل علي فيه. А югъ зун дидедиз хьанвай югъ я ва сад лагьай сефер, яни зун пайгъамбар яз аятар атай вахт я. Аллагьдин патай вагьй. Имам Муслима риваятнава. Ва маса гьадисда атанва, Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام гьамиша сад лагьай ва кьуд лагьай югъ гьафтедин сивер кьазвай тир, ам гьа сиверикай хабар кьурла икӀ лагьана: ذلك يومان تعرض فيهما الأعمال على رب العالمين وأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. А кьве югъ зи амалар алемрин Рабби тир Аллагьдал хкаж жезвай вахт я. Ва гьа чӀавуз заз кӀанда зи амалар хкаж жедай вахтунда зав сив гваз, зав сив гваз хьурай. Ва сад лагьай юкъуз сив кьуникай хабар кьурла лагьана хьи, зун жуван дидедиз хьанвай югъ я. Яни и гьадисда далил авач гьа мавлидарзавайбуруз. Мавлидар ийизвайбуруз далил авач, субут авач ина. Вучиз лагьайтӀа гьа мавлидрик ийизвай гьерекатар сагьабийри авур туш, табиинри авур туш, таби табиинри авур туш, 300 сан, 400 сан къене хьайи туш. Ва амма гьа мавлидар ийизвайбуру чпи, са кьадар кӀелзавайбуру чпи хивени кьазвайди я. Ачух. 300-400 йис алатайла кьулухъди, ахпа гьа ятӀа Мисрдин патай фатӀимитар лугьудай уьлкве, рафидитар, яни шиитар, гьа гьабурун арадиз акъуднавайди, гуя Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام пара кӀанзава кьванбуруз. Ва гьабурун гуьгъуьна фенвайди я суфистар ва амай инсанар. И гьадисда Арафадин йикъан сив кьуникай, адан сувабрикай рахазва. Ва Арафа, إن شاء الله, са 10 йикъалай чаз агакьда, чун къведа, إن شاء الله. Къе 29 лагьай Зулкъаъда я, 1442 лагьай йисан. Ва Ашурадин йикъан фазилатдикай раханва. Ва и Ашурадин, яни чна лагьанай Мугьаррамдин 10 лагьай югъ я, са югъ ваъ, жезмай кьван пуд югъ кьуртӀа хъсан я, яни 9, 10, 11. 9-ни 10 кьуртӀа хъсан я. 9 къат тахьайтӀа, 10-ни 11 яхъ. Кьвед лагьай гьадис: Шаввал вацран ругуд къан сив. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Имам Муслима риваятнава. Рамазан вар сив кьуна, ахпа гьада гуьгъуьналлаз ругуд югъ Шаввалдин хкунач хьуй, са йисуз сив кьур хьтин суваб кхьизва. Гьадан гуьгъуьналлаз, яни сад лагьайди, алимри лугьузва хьи, Рамазан варз кьуна, яни вири кьунваз хьайитӀа. Къазаяр амаз хьайитӀа, бязи алимри лагьанва, эвела къаза авуна кӀанда. Амма, والله أعلم, гьа къазаяр амаз хьайитӀани Рамазан вацран, гьадалай кьулухъ къвезвай галаз-галаз ругуд югъ сивер кьаз жеда. Вучиз лагьайтӀа къаза авуниз, яни къведай Рамазандалди гьикьван варцар вахт ама. Ва Рамазандилай кьулухъ гьадан гуьгъуьналлаз ругуд югъ лагьайла, яни сувар югъ хьана пакагьан къуз. Яни Рамазандин сувар югъ алатай пакагьан къалай башламишзава. Галаз-галаз кьуртӀа хъсан я. Генани жеда, югъ кадариз, кьве югъ, пуд югъ кадариз, гьинлай гьанлай гьа вацра къене, яни Шаввал вацран къене, гьа ругуд югъ гьинлай гьанлай кьуртӀани, والله أعلم. 682 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: Аллагьдин рекье са юкъуз сив кьуртӀа, 70 йисуз Аллагь Таалади жегьеннемдикай яргъал ийизва. Са риваятда 100 йисуз яргъал ийизва. Яни 70, 100 йис, яни именно гьа кьадар туш, яни мана са къван Аллагь патал кьазвай сивни, яни жегьеннемдикай гьакьван яргъал ийизва лагьай чӀал я. Яни гьакьван Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай амал я. Са къван сив сувабдин. Ва гьакӀни сувабдин сивери, Рамазандин фарздин сивер эгер нукьсан, накъис ихьтин кими хьанвай, дуьзгуьн кьун тавуна, гьахьтин абур хьаназ хьуй гъалатӀар, гьабур дуьзар хъийизва. Яни сувабдин сивери фарз сивер къияматдин юкъуз дуьзар хъийизва. Аллагь Таалади лугьузва, и Рамазан сиверда эгер гъалатӀар аваз, тахсирар аваз хьайитӀа, малаикриз лугьузва, ада сувабдин сивер авани, гьабурукай къачуна дуьзар хъия. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Аишади лугьузва, Аллагь рази хьуй гьадалайни адан бубадилай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, яни акьван сивер ахъайдай тир, яни кьадай тушир йикъар, налда, ида сив кьазвай туш лагьана. Са чӀавузни гьакӀ фикирдай. Ну, ахпа акьван сивер кьадай, налда хьи ида садрани атӀузвай туш, гьамиша сив гвай инсан я. Там варз анжах Рамазан кьурди я. Ва виридалайни пара ахпа, Рамазан варз галачиз пара кьунвай варз Шабан варз я. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Яни гьадис далил я хьи, са Рамазандай гъейри са варзни авач хьи там сивер кьадай. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са чӀавузни кьунвай туш. Ва гьакӀни далил ава хьи, виридалайни пара, яни вири йикъар варз тамам ваъ, пара йикъар кьунвай варз виридалайни Шабан варз я. Ва амма а гьадис: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Рамазан вацралай гъейри виридан Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай сивер Мугьаррам вацра кьазвай сивер я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди бес Шабан вацра вучиз пара кьадай тир Мугьаррам вацралай? Имам ан-Нававиди лугьузва хьи, رحمه الله, хьун мумкин вичин уьмуьрдин эхирдай чир хьанва. Яни Мугьаррам вацра кьазвай сивер Шабан вацра кьазвай сиверлайни хийирлу, саваб пара тирди. والله أعلم. 684 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Зарр лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, чаз Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم эмир гудай тир гьар вацра пуд югъ сив кьан. 13 лагьай, 14 лагьай ва 15 лагьай, яни мусурман варцарал. Гьадис имам Насаи, Тирмизи ва сагьигь лагьанва Тирмизиди, Ибн Гьиббана. Ва Бухари, Муслимди риваятнавай гьадисда лугьузва Абу Гьурайради, رضي الله عنه, заз зун виридалайни рикӀ алай дустуни, яни Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вичиз весият авур тир лугьуда пуд шей. Сад лагьайди, гьар вацра пудкъан сив кьан ва кьве ракат дугьа авун ва ксудалди витр авун. Гьелбетда, экуьнин капӀ жез, месела, зур сят, са сят амаз эгер къарагъиз вун уверен ятӀа, якъиндал, гьелбетда, гьа чӀавуз витр авуртӀа, хъсан я ксудайдалай вилик. Ва и гьар вацра пудкъан сив, яни 13, 14, 15 атанва гьадис, амма гьадалайни сагьигь гьадисрай, са шумуд гьадисрай, яни гьа вацра гьи юкъуз кьуртӀани жезва, яни именно 13, 14, 15 туш. Фикир це имам Муслим риваятнавай гьадисдиз. Аишадивай хабар кьурла, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьар вацра пуд югъ сив кьадай тир лагьайла, ун лагьанва. Гьи йикъара кьадай тир лагьайла, гьич фикирни гудай тушир лагьана, гьи йикъара кьазватӀа. Яни фаркъ авач. 13, 14, 20, 25, муьжуьд, фаркъ авач. Вуч лугьузва Аишади, رضي الله عنها, гьич фикирни гудай тушир, гьи юкъуз кьазватӀани. Ва гьадисра, пара сагьигь гьадисра атанва хьи, яни маса риваятра, маса сагьабайрилай, пуд юкъуз яхъ лагьанва. Гьи йикъар я, الله أعلم, я ваз гьи йикъар кӀантӀани яхъ. Ва гьелбетда, яни макругь йикъар, ихьтин йикъар авазва, абур къведа, إن شاء الله. Къадагъа атанвай. 685 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Дишегьлидиз ихтияр авач сив кьаз, итим аваз кӀвале, гьадан ихтияр авачиз. Ва гьадис Бухари, Муслимда ава, ва Абу Давуда ихьтин гафарни ава: غير رمضان, Рамазан варз квачиз. Яни сувабдин сивер кьадайла, эгер кӀвале кас аватӀа, гьадан ихтиярдалди кьуна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа ам герек жеда юкъуз. Яни итимдиз, касдиз муьтӀуьгъ хьун, гьам гьа сив кьун ибадатлайни чӀехи ибадат я. Амма касди ихтияр гайитӀа, кьаз жеда. Яни кас кӀвале аваз, гьафтедин сад лагьай, кьуд лагьай, яни са сивни кьаз ихтияр авач, гьадан ихтияр авачиз. Ва ихтиярни именно гафарал къачун туш. Ва кас юлдашди чир хьайитӀа, вичин касди ихтияр гузва, вичин ишарайрал, бязи аламатрал, бязи амалрал, гьерекатрал, вичиз вичин кас хъсан чизва, кьаз жеда. Ва кьурдалай кьулухъ, яни ихтияр, месела, гафарал ихтияр къачунвач, кьунвай. Ва юкъуз герек хьайитӀа, ва сив атӀутӀ лагьайтӀа, сив атӀун важиб я. Яни касдиз муьтӀуьгъ хьун хиве ава ва фарз я. Сив атӀана кӀанзава. АтӀун тавуртӀа гунагькар я. Вучиз лагьайтӀа касдин гьахъар дишегьлидин хиве авай чӀехи я. Яни Аллагь Таалади лагьанва хьи, гьадаз муьтӀуьгъ хьухь. Има Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гаф я. Яни им Аллагьдин гаф я. Ваз Аллагьди лугьузва хьи, ваз сив кьуна савабар къазанмишиз кӀанзава. Яни ам ви ниятдиз килигай гьа савабар гузвайди. Амма касдиз герекзава сив атӀутӀ лугьузва, ва яки кьамир лагьана кьамир. Ва амма кас яргъа аваз хьайитӀа, кӀвалахал, ина, ана, ва чизва хьи, ван атайтӀани адаз, наоборот, хвеши жеда вуна сивер кьазва лагьана, машат авач. 686 лагьай гьадис. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم къадагъа авунва кьве юкъуз сив кьун. Рамазан сувариз ва Къурбан сувариз. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва ижма я, вири алимри са гафуниз лагьанвайди я, гьарам я сувар къуз кьун, сив кьун. Бязибуру лугьузва сувар капӀуниз фидалди са сят, кьве сят. Абур гьакӀан гафар я, абур далил авачир. Яни шариатда ахьтин кӀвалахар авай туш. Расулуллагьди, عليه الصلاة والسلام, Бухари, Муслимда атанвай гьадисда гьарам я лугьузва вуна са сят, кьве сят. Ахьтин абур ван атайди я, авайди я, бязибуру лугьузва. Амма дуьзгуьн гафар туш абур, буьгьтанар я ислам диндал вегьизвай. Яни чи Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Рамазан сувариз, сувар капӀуниз фидайла, хурмаяр тӀуьн тавунваз фидай тушир. Къурбан суварин сад лагьай недай тир ада вичи тукӀунвай къурбандикай. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. Имам Муслим риваятнава. Ташрикьдин йикъар незвай, хъвазвай ва зикри, Аллагь рикӀел гъизвай йикъар я. Яни сив кьаз ихтияр авач. Ташрикь йикъар, яни Къурбан суварин пакагьан гьадалай кьулухъ къвезвай ва гьадалай кьулухъ къвезвай пуд югъ я. Яни Къурбан югъ, Къурбан сувар югъ сад, гьадалай кьулухъ къвезвай кьвед, гьадалай кьулухъ пуд, гьадалай кьулухъ кьуд. И кьуд къуз, яни Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди, къадагъа ийизва сив кьаз. Вад лагьайдини, гьелбетда, ам я чна лагьанай, Рамазан сувар я. И вад къуз гьатта, яни гьафтедин сад лагьай, кьуд лагьай йикъар гьаниз туьш хьайитӀани, аватуртӀани, кьаз ихтияр авач я гьажийриз, я кӀвале авай, дуьньяда авай кьван инсанриз. Бязи алимри лагьанва тек са, а инсандивай сив кьаз жеда и гьаждаллай, таматтуъ гьаж ийизвайда, ада къурбан тукӀун хиве авай хьи, эгер гьайван авачиз хьайитӀа, ана сив яхъ лагьанва. Яни къе Къурбан сувар хьана, пакагьан къала сивер кьуртӀа, гьадавай жеда лугьузва. Амма амай садавайни къадагъа я, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди вуч лугьузва, Сагьигь Муслима риваятнавай, незвай, хъвазвай ва Аллагь Таала рикӀел гъиз зикри ийизвай, الله أكبر، الله أكبر, гьар капӀунилай кьулухъ зикрияр, такбирар гъиз, Аллагь Тааладин тӀвар вине кьаз шад кьар, сувар кьар я лугьузва. Ва Бухаридин риваят я, идалай кьулухъ къвезвай, яни и йикъара сив кьаз садазни ихтияр ганвач, тек са а инсан къурбан авачиз, пул авачиз къачуна тукӀвад тежезвай гьажи, таматтуъ гьаж ийизвай. Яни и риваятдилай кьуна бязи алимри тек са гьажийриз лагьанва. Гьамани таматтуъ гьаж ийизвай. Мад текрарзава, амай гьажияр, яни таматтуъ гьаж ийизвайдалай гъейри, пул авачир, гьайван къачуз тежезвай. Амай гьажияр ва дуьньяда авай кьван инсанри и вад къуз, атай риваятрай далил яз, сив кьаз гьарам я. Текрарзава, Рамазан сувар, Къурбан сувар ва Къурбан суварилай кьулухъ мад пуд югъ. 203 лагьай аят Аль-Бакъара сурадин, Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: واذكروا الله في أيام معدودات. Са кьадар йикъара Аллагь Таала рикӀел гъваш, зикр ая, яни такбирар гъиз, Аллагь рикӀел гъизвай йикъар я. Гьабурни, яни Къурбан сувар, гьадалай кьулухъ къвезвай и пуд югъ я, ташрикьдин йикъар лугьуда адаз. Яни сив кьазвай туш, зикр ийизвай, нез-хъваз шадвалзавай йикъар я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда имам Муслим риваятнава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, пакагь жуьмя я лагьайла, къе жуьмядин йифиз особый ибадат ийимир. Яни хас ибадат авач, къе пакагь жуьмя я лагьана. Ва гьа гьамиша хьиз йифиз вун къарагъна капӀ ийизвайбурукай ятӀа, гьа гьамиша гьикӀ ийизватӀа, гьа гьакӀ ая. Сад. Кьвед лагьайди, жуьмя я лагьана, тек жуьмядин юкъуз сив кьамир. Яни сувабдин сивер кьаз кӀан хьайитӀа, тек жуьмядиз кьамир лугьузва. Жумгьур алимри, яни макругь я лугьузва, макругь. Жеда са югъ гьадалай вилик кьуна ва я са югъ гьадалай кьулухъ кьуртӀа. Ва я ки сив кьаз гьамиша адет авай инсан я, месела, са къуз сив кьаз, са къуз ахъайзава. Яни Давуд пайгъамбардин сив я, عليه السلام. Са къуз кьаз, са къуз ахъайзава. Гьа вахтунда жуьмядин юкъуз аватназ хьуй, машатвал авач. Ва гьакӀни, месела, Ашурадин йикъал аватназ хьуй, ва я ки Арафадин йикъал аватназ хьуй, жуьмя къаз жеда. Ва Ашурадин, гьелбетда, чна лагьанай, сунна я, тек югъ ваъ, са югъ виликни кьада ва яки са югъ кьулухъ кьада. Яни Тасуа, яни Ашура, кӀуьд лагьай ва 10 лагьай. Имам Бухаридиз ихьтин риваят ава: Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин юлдаш тир Жувайрияди сив кьунвай тир жуьмядин юкъуз. Хабар кьуна адавай: накь вуна сив кьунвай тирни? Ваъ лагьана. Пака ваз сив кьаз кӀанзавани? Ваъ лагьана. ЯтӀа сив атӀутӀ лагьана. ЯтӀа сив атӀутӀ. Яни гьадисда далил я хьи, яни жуьмя ва яки жуьмядин йиф, яни хас савабар авай югъ туш и сив кьуниз ва яки йифен купӀуниз. Жуьмядин, месела, салаватар гъун, Кагьф сура кӀелун, фад мискӀиндиз фин, жуьмядин капӀ авун, хутӀбадиз яб гун, ихьтин фазилатар, савабар артух ва хас атанва. Ва жуьмядин югъ суварин югъ я мусурманрин. Ва Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай югъ я. Амма особый сив кьуниз ва яки йифен купӀуниз особый абур атанвач. Идалай кьулухъ гьадис къвезва, гьадис зайиф гьадис я, имам Агьмада ва масабуру лагьайвал, Шабан вацран са пай хьайила мад сивер кьамир лугьузва, та Рамазан алукьдалди. Амма гьадис зайиф я, чаз машгьур Бухари, Муслимда атанвай кьван гьадисар пара авазва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди пара кьунва. Яни вацран са пай ваъ, гьадалайни пара кьунва. Къадагъа атанвайди са югъ, кьве югъ амаз Рамазандин кьамир лагьанва. Гьакьван чӀавалди кьаз жезвайди, والله أعلم. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, имам Зугьри, Малик, Авзаи, Ягья бин Саид, имам Агьмад, Насаи, Тагьави, Ибн аль-Къайим ва Ибн Гьажар, ибуру вирида зайиф лагьанва гьадис. Сад лагьайди, иснадда проблема ава лугьузва, кьвед лагьайди, сагьигь гьадисриз аксина акъатнава, яни акси акъатзава гьадис. Лугьузва хьи, ругуд лагьай, гьафтедин ругуд лагьай юкъуз сив кьамир. Тек са фарз кьазвай чкадал, кьаз хьайитӀа кьазва, тахьайтӀа кьамир лугьузва. Эгер кьунваз хьайитӀа, гъиле вуч гьатайтӀани, яни сиве туна, чӀакъвана, сив атӀутӀ лугьузва. Гьатта кӀарас гъиле, кӀарас гьатуртӀани. Гьадис Абу Давуда мансух лагьанва, имам Малика инкар авунва, яни кьабулнавач и гьадис. Вучиз лагьайтӀа машгьур сагьигь гьадисриз акси акъатзава лугьуз. Бязи алимри лагьанва, эгер гьадалай са югъ вилик, са югъ кьулухъ кьуртӀа, кьаз жеда лугьузва. А куьне гьадисра атана хьи, жуьмядин юкъуз кьурла, юлдашдивай хабар кьунай ма, Жувайридивай, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьана хьи, пака вуна кьазвани лагьайла, ваъ лагьана. ЯтӀа сив атӀутӀ лагьанай ма. Эгер кьазватӀа, яни гьафтедин ругуд лагьай ва вад лагьай юкъуз хьана ма. والله أعلم, яни са югъ вилик ва яки са югъ кьулухъ кьаз хьайитӀа, машатвал авач. Гьамани, яни гьадис сагьигь яз хьайитӀа, амма парабуру зайиф лагьанва. 693 лагьай гьадис. Ина гьафтедин ругуд лагьай ва выходной югъни, и кьве юкъуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди пара сив кьадай тир лугьузва. Суббота, выходной югъ. Пара сив кьадай тир лугьузва. Гьа, хабар кьурла, ам лугьузва мушрикрин, яни кафиррин сувар югъ я, амма за сив кьадалди гьабуруз ухшар жедач. Яни абуру нез хъвазвай сувар югъ я, за сив кьадалди гьабуруз акси жедайвал. Гьадис Насаиди риваятна, Ибн Хузайма ва масабуру сагьигь лагьанва. Яни и гьадисдани субут ава хьи, яни гьафтедин ругуд лагьай ва выходной юкъузни сив кьаз жезва. والله أعلم. 696 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къадагъа авунва Арафада авай инсанри Арафадин юкъуз сив кьун. Пара алимри лугьузва, и къадагъа, яни макругь лагьай чӀал я, гьарам ваъ. Ихьтин риваят ава, Абдуллагь ибн Умаравай хабар кьурла, вуна и Арафадин юкъуз сив кьун, лагьана хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдихъ галаз вичи гьаж авурди, ада сив кьур туш лагьана. Абу Бакр Сиддикь галаз, Умар галаз, Усман галаз. Яни ибуру вирида галаз гьаж авунва, ва Арафадал чун фейила абуру сив кьур туш лагьана. Ва за сив кьазвач, ва за яхъ лугьузвач, я къадагъа ийизвач лагьана. Яни бязи алимри лугьузва хьи, эгер такьат аватӀа, а чими чкайра дуьа ийиз, гьа юкъуз гьана амукьдайвал, такьат авай хьтин гуж аватӀа, къуват аватӀа, кьуртӀа жеда лугьуда, амма виридалай хъсан я, ва алимри лугьузвайвал, макругь я, кьун тавуна, сив кьун тавуртӀа хъсан я. Са ихьтин риваят ава Бухаридиз. Инсанри спор хьанва, бязибуру лагьана Пайгъамбарди сив гвайди Арафадин юкъуз. Бязибуру лагьана адан сив гвайди туш. И ихтилатар ван Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз агакьайла, виридаз аквадайвал къачуна яд хъванва. Яни кьун тавуртӀа хъсан я Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва адалай кьулухъ атанвай рашидин халифрин гуьгъуьна, Абу Бакр, Умар, Усман ва амай сагьабияр, رضي الله عنهم. Яни им гьаж ийизвай, яни пака къурбанд сувар лагьай, Арафадал фенвай гьажийриз аид я, гьабуруз касаться я. Амай дуьньяда авай инсанри вирида сив кьазвайди я, гьадисда атайвал, кьве инсан гунагьрилай гъил къачузва. Алатай ва къвезвай. Бязи алимри лагьана хьи, ам гъвечӀи гунагьриз, яни гъвечӀи гунагьар я михьизвайди, чӀехибуруз тавба кӀанзава. Бязи алимри лагьана хьи, гьатта екебурни физвайди. إن شاء الله, Аллагь Тааладин регьмет чӀехи я. 686 лагьай гьадис, эхиримжи. Са югъни ахъай тавуна постоянно, гьамиша, яни гьар юкъуз сив кьазвай инсандиз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, я сив кьунвайбурукай туш ам, я сив атӀанвайбурукай. Гьадис Бухари ва Муслимда. Пара алимри лагьайвал, яни макругь я лугьузва, яни гьамиша атӀун тавуна сив кьун. Са сагьабиди кьазвай тир, Абдуллагь бин Амр бин Ас лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, вун зайиф жедакӀа. Вацра пуд югъ яхъ сив, бес я лагьана. Сагьабиди лагьана хьи, залай гьадалайни пара алакьзава, я Расулаллагь. Гьадалайни пара алакьзава. ЯтӀа Давуд пайгъамбардин сив яхъ лагьана, гьам виридалайни хъсан сив я. Са юкъуз сив кьаз, са юкъуз ахъайиз. Ва Абдуллагь бин Амр бин Ас лугьудай сагьабиди гьамиша гьакӀа кьадай тир. Са юкъуз сив кьаз, са юкъуз ахъайиз. Аквазвани сагьабийрин гьарусвал. Аллагьди чаз иман гуй, я Аллагь. Гьа, вацра пуд юкъуз сивер кьадайвал. Ва гьакӀани гьафтедин сад лагьай ва кьуд лагьай. Аллагьди чаз гьарусвал ва къуват гуй, я Аллагь. Яни гьафтедин, яни сад лагьай ва кьуд лагьай кьаз тахьайтӀани, вацра пуд югъ кьуназ хьуй, яни гьи юкъуз кьуртӀани. Гьадисра атайвал. Яни 13, 14, 15 ваъ. Мус кьуртӀани, гьа вацра къене пуд кьуртӀа, Аллагь Таалади са югъ 10 йикъа кхьизвайди. Яни йисан къене гьамиша йис йисан кьилел къведалди сив гва лагьай чӀал я. Аллагь Тааладин регьмет чӀехи я. Ва эхирдай. Алай вахтунда 1442 лагьай йисан эхиримжи варз тир Зулгьижжадин кьиле авай 10 йикъан къене ава чун. Ва и йикъара ийизвай ибадатдикай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьанва: Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀанзавай ибадатар йисан къене и Зулгьижжадин кьиле къвезвай 10 юкъуз ийизвай ибадат я. Сагьабайри хабар кьуна: я Расулаллагь, жигьаддилайни? Яни сагьабайриз чизва хьи, жигьад виридалайни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай, виридалайни Аллагь Таалади сувабар пара гузвай ибадат я. Хабар кьазва жигьаддилайни, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: и йикъара ийизвай, яни Зулгьижжадин йикъара ийизвай ибадатар гьатта жигьаддилайни, яни Аллагьдин рекье гъазаватдилайни пара кӀанзава лугьузва. Тек са а инсандилай гъейри, мал-девлет ва чан эцигна гъазаватдиз фенва ва са шейни хтанвач, я вич, я мал-девлет. Ва и йикъара, яни гьар са ибадат, зикир, садакьа, гьар са шей. Ва сив кьунни гьа ибадатрикай я. Виридалайни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай. Жез хьайитӀа, яни сад лагьай йикъалай кӀуьд лагьай йикъалди, яни Арафани галаз, гьелбетда, къурбан сувар кьазвач сив, и кӀуьд югъ кьуртӀа хъсан я. Гьикьван жезватӀа, гьакьван кьуна кӀанзава, гьич тахьай Арафадин югъ яхъ ва сад лагьай, кьуд лагьай йикъар яхъ. Аллагьди чун чи уьмуьрда берекатлу авурай, и фад-фад физвай сятар ишлемишдайвал Аллагь Тааладин тӀаатда. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.